amalan, istighfar, zikrullah, maupun berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki perlu pelungguh tetiang sadari, perlu pelungguh tetiang wikanang, nggih. Bahwa eleq dalem pelungguh tetiang saq ngamalan nike, pelungguh tetiang harus tetu-tetu rasai, tetu-tetu nyedu, tetu-tetu percaye yakin bahwa buq bau isiq pelungguh tetiang amalan istighfar, zikrullah, maupun selawat Nabi nike adalah karena pelungguh tetiang niki tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari harus tetu-tetu yakini, tetu-tetu nyedu eleq ate bahwa atas pertolongan Allah, atas bantuan Allah, ye buq pelungguh tetiang niki bau isiq amalan, baik nike istighfar, baik nike zikrullah, baik nike selawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingge napi pun saq pelungguh tetiang amalan, pelungguh tetiang niki ndeq tapaq yaq bergantung eleq amal-amal saq pelungguh tetiang amalan nike. Pelungguh tetiang selalu tiaq bergantung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari tulung, saq jari bantu pelungguh tetiang niki buq tetao ngamalan. Sengaq akibat, napi bile pelungguh tetiang niki bergantung eleq amalan-amalan saq pelungguh tetiang amalan, maraq misal eleq deriki pelungguh tetiang amalan istighfar, zikrullah, selawat Nabi, buq bergantung eleq amalan nike, maka niki yaq lahiran eleq ate pelungguh tetiang niki penyakit ujub, berbangga diri. Cemoh seneng eleq diriq saq amalan istighfar, amalan zikir, maupun amalan selawat salam ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal amalan-amalan saq pelungguh tetiang amalan nike ibarat wayang. Baik nike istighfar, baik nike zikir, baik nike selawat salam, ibarat wayang. Wayang nike ndeq tao begerak lamun ndeq tegeraqan isiq dalang. Artin pelungguh tetiang niki ndeq tetao yaq istighfar, yaq sebut astaghfirullahalazim, lamun ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tetao yaq zikir sebut kalimah la ilaha illallah, lamun yaq ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih ndeq tetao yaq berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamun yaq ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, beleq Allah nike, ye taoq pelungguh tetiang bergantung, ye taoq pelungguh tetiang berharap. Allahus Samad. Sampunan bae pelungguh tetiang niki yaq bergantung, yaq berharap eleq amal-amal saq pelungguh tetiang gaweq nike. Jari harus pelungguh tetiang niki tengiring bereok-reok belatih, tengiring bereok-reok berajah, adeq saq bergantung eleq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari tulung bantu pelungguh tetiang niki, buq bau isiq tegaweq napi pun amalan-amalan saq pelungguh tetiang gaweq nike. Nah, lamun tiaq bicara masalah amal, secara ilmu tasawuf, amal nike paling kurang tebagi jari telu, nggih. Araq amal saq gaweq isiq awak, Saq aran amal nike setiep nguet awak maupun angen pelungguh tetiang niki, niki teparan aran amal. Bu amal nike tebagi jari telu. Pertame araq tekene amal syariat, kedue araq teparan aran amal tarekat, ketelu araq teparan aran amal hakikat. Napi kegunean amal syariat nike? Amal syariat nike fungsi kegunean adalah isiq tepesolah anggote awak pelungguh tetiang niki. Ie fungsin amal syariat. Lueq amal syariat nike. Laguq eleq antare kelueq amal syariat nike, kesimpulan isiq ulama tasawuf jari telu perkare. Eleq antare sekian kelueq amal syariat nike, kesimpulan jari telu. Pertame taubat, kedue takwe, ketelu istiqomah. Nah, niki lain tersimpul amal syariat saq lueq nike. Taubat nike makne tepersiq diriq. Takwe nike makne tegaweq pesuruq-pesuruq Allah, tejaoqan pembalaq-pembalaq Allah. Kemudian istiqomah nike makne tetetep gaweq pesuruq-pesuruq Allah, tetetep jaoqan pembalaq-pembalaq Allah. Nah, niki teparan aran amal syariat. Taubat nike ibarat pelungguh tetiang niki saq mandiq. Lamun puaq mandiq bersih idup. Kemudian takwe nike ibarat pelungguh tetiang saq bepakean. Lamun wah bersih, lamun wah mandiq, buq bepakean nike solah idup bepekakas atau bepakean. Kemudian istiqomah nike ibarat pelungguh tetiang niki tetep berpakean, baik dalem waktu temesaq, baik nike lueq dengan atau eleq mbe pun juaq taoq tetep berpakean. Ye ibarat istiqomah nike. Nah, niki lah lain tersimpul amal syariat saq lueq nike ojok telu perkare. Pertame saq baruq nike adalah istighfar. Tepersiq diriq. Sengaq teekuq bediriq niki ye lueq gati dose salaq. Ye lueq gati kekhilafan, kekeliruan, lebih-lebih ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh tetiang saq jari semame, kadang-kadang lueq salaq teleq senine, teleq anak, teleq dengan toaq. Maraq nike masih pelungguh sami saq jari senine. Mungkin lueq kesalaqan teleq semame, teleq anak, teleq mentoaq, teleq ipar. Teekuq benike. Nah, ye pun amal syariat nike istighfar atau tobat, tetunas ampun ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden saq mesang dean idap tegaweq pesuruq-pesuruq Allah, jaoqan pembalaq-pembalaq Allah. Nah, bu saq gaweq pesuruq-pesuruq Allah, jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ye teparan aran takwa. Nah, kemudian istiqomah. Tetep pelungguh tetiang niki dalem keadaan berembe pun juaq, tetep tegaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ketetepan nikelah saq teparan aran istiqomah. Nah, niki saq termasuk amal syariat, nggih, saq telu baruq nike ye lain tersimpul. Pertame taubat, kedue takwa, ketelun istiqomah. Nah, kemudian saq kedue amal tarekat. Napi fungsi amal tarekat nike? Fungsi amal tarekat nike adalah ye isiq pesolah ati. Ye tekadu pesolah ati angen niki. Lueq masih amal tarekat nike. Laguq eleq antare sekian kelueq amal tarekat nike, tebagi isiq ulama tasawuf jari telu. Pertame ikhlas, kedue sidik, ketelun mutmainnah. Ye lain tebagi amal tarekat saq sekian kelueq nike. Tebagi kesimpulan jari telu perkare isiq ulama tasawuf. Pertame ikhlas. Napi makne ikhlas nike? Napi saq pelungguh detiang amalan nike, semate-mate pelungguh detiang nike beramal karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq taoq isiq manusie, yaq serioq, yaq dengah isiq manusie, ndeq naraq masalah eleq pelungguh detiang niki. Saq penting pelungguh detiang niki beramal karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tapaq yaq enti araq batur yaq serioq tejuluq buq yaq beramal. Ndeq tapaq yaq enti araq batur yaq dengah tejuluq buq yaq beramal. Yaq teserioq, yaq tedengah, tetep pelungguh detiang niki beramal. Nah, niki amalan tarekat tekadu pesolah ati. Kemudian saq kedue, sidik. Nah, sidik nike artin jujur. Nah, sidik nike ie lebih atas makom langan ikhlas. Lamun sidik pasti ikhlas, lamun ikhlas belum tentu sidik. Napi makne sidik nike? Makne sidik nike adalah jujur bener. Arti ndeq napaq sekedar lisan doang yaq beramal. Lantung ate ie milu beramal maraq entan saq sampun tebahas eleq malem Selase maupun malem Sabtu saq julu. Tatkale lisan pelungguh detiang niki sebut kalimah la ilaha illallah, ate pelungguh detiang milu sebut kalimah la ilaha illallah, pikiran pelungguh detiang milu sebut kalimah la ilaha illallah. Niki aran sidik, nggih. Kemudian amal tarekat saq ketelu nike adalah mutmainnah. Arti mutmainnah niki tenang, tentram ate pelungguh detiang, isiq sebab pelungguh detiang saq berzikir, inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waalaikumsalam. Nah, niki saq perlu pelungguh detiang yaq indeng, niki saq perlu pelungguh detiang yaq renung. Berembe idap ate angen pelungguh detiang niki, tatkale pelungguh detiang niki saq berzikir, inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala atau sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah ini tenang ate pelungguh detiang niki isiq sebab saq berzikir niki? Nah, niki saq perlu pelungguh detiang renung. Sengaq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah, dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ate pelungguh detiang niki yaq tenang, yaq tentram, yaq aman. Nah, bu mangkin silaq tengiring beriuk-riuk renung neleq diriq te masing-masing maraq nike. Apakah tetu-tetu luaq ate pelungguh detiang niki bau tenang isiq zikir, atau selain isiq zikir, isiq yaq tenang ate niki? Sengaq araq kalen bun tenang ate niki, napi bilen kepeng telueq, napi bilen gowong solah, napi bilen beras tetik kurang. Laguq sejatin panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman nike, tenang atin nike, isiq sebab saq berzikir, isiq sebab saq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq sebab saq sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki saq terus-menerus pelungguh detiang yaq perajahan, pelungguh detiang yaq latih terus-menerus. Adin tenang bae ate pelungguh detiang niki, isiq sebab pelungguh detiang saq berzikir, sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq enggaq-enggaq saq yaq ndeq iniq bih, nggih, Allah Subhanahu wa Ta'ala dah. Enggaq saq yaq tetep araq. Lamun selain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie bedoen bates. Nah, pun enggaq tebae yaq tenang isiq saq bedoe bates. Kepeng taun nebeq, beras taun kurang, dohong taun sede. Nah, bu saq ndeq tao beq, ndeq tao kurang, ndeq tao sede adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Nah, ie pun tengiring beriuk-riuk perajahan, adin saq iniq tenang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah eleq dalem ilmu tarekat. Eleq sekian kelueq ilmu tarekat nike, amalan-amalan tarekat nike tersimpul jari telu perkare. Pertame ikhlas, kedue sidik, Ketelu mutmainah, ye leq kesimpulan ilmu tarekat saq sekian kelueq nike. Kemudian saq ketelun adalah ilmu hakikat, amalan hakikat. Napi fungsi kegunaan amalan hakikat nike? Ye tekedu pesolah nyawe atau roh pelungguh tetiang nike. Lueq masih macem amal hakikat nike. Laguq eleq sekian kelueq macem amal hakikat nike, kesimpulan isiq ulama tasawuf jari telu. Pertame muraqabah, kedue musyahadah, ketelu ma'rifat. Napi kenen muraqabah nike? Temerase bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nike Maha Mengetahui, sehingge mbe pun taoq merase tetaoq isiq Allah Ta'ala apapun yaq tegaweq, berembe pun yaq tentang, baik angen, pikiran maupun perbuatan. Ndeq naraq ndeq taoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye kenen muraqabah. Yakin bahwa Allah Maha Mendengar. Mbe pun taoq, baik suaren angen, suaren pikiran, suaren biwih, ndeq naraq ndeq wikanan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Melihat. Ndeq naraq ndeq serminan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik nike isin angen, isin pikiran, selepuq-lepuq, ye wikanan doang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye taoq doang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah Maha Melihat. Nah, niki kenen muraqabah nike, merase tetep tetaoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian saq kedue adalah musyahadah. Napi kenen musyahadah nike? Tepandang Allah Subhanahu wa Ta'ala isiq ate, eleq segale ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi saq pelungguh tetiang serioq, napi saq pelungguh tetiang dengah, araq sopoq jari ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Puq pandang isiq ate Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari ciptaan napi saq pelungguh tetiang serioq, dait napi saq pelungguh tetiang dengah nike. Nah, niki teparan aran musyahadah. Nah, kemudian muraqabah kance musyahadah nike, ye yaq lahiran makrifat. Makrifat nike artin mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye jalan yaq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq pertame baruq nike muraqabah, merase tetep tetaoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik nike angen, pikiran, maupun perbuatan. Ndeq naraq ndeq taoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedue, mbe pun antan tenyerioqan, napi pun yaq tedengah, adeqn yakin ate pelungguh tetiang bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala doang jari ciptaan napi saq pelungguh tetiang serioqan, dait napi saq pelungguh tetiang dengah nike. Araq sopoq jari ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Nah, eleq amal saq telu baruq nike, baik amal syariat, baik amal tarekat, maupun baik amal hakikat nike, sampunan bae, ndaq bae pelungguh tetiang nike yaq bergantung atau yaq berharap eleq amal saq telu baruq nike. Baik amal saq gaweq isiq awak, amal saq gaweq isiq ate, maupun amal saq gaweq isiq roh nike. Amal saq gaweq isiq awak nike kan telu baruq nike. Taubat, takwa, istiqomah. Buq ndaq bergantung berharap eleq amal. Ndaq bergantung berharap eleq taubat, eleq takwa, maupun eleq istiqomah nike. Sengaq niki ibarat wayang. Ndeq tiniq taubat lamun ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tiniq takwa lamun ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tiniq istiqomah lamun ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, eleq Allah nike toq bergantung, ndeq eleq amal nike. Eleq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari tulung bantu pelungguh tetiang niki, Buq tao tobat, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tulung bantu pelungguh dan tiang niki buq tao bertakwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tulung bantu pelungguh dan tiang niki buq tao istiqomah. Eleq Allah nike ie tao bergantung. Maraq nike masih amal tarekat saq gaweq isiq ati telu baruq nike. Maraq ikhlas, sidik, kance mutmainah nike. Sampunan tebai yaq bergantung eleq ikhlas, eleq sidik, eleq mutmainah nike. Sengaq ndeq tao yaq ikhlas lamun ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tao yaq sidik lamun ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tao yaq mutmainnah lamun ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, beleq amal tarekat niki pun taoq yaq bergantung ati angen, taoq yaq berharap pelungguh dan tiang niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampunan tebai yaq bergantung atau yaq berharap beleq amal-amal saq pelungguh dan tiang gaweq niki. Sengaq amal-amal nike adalah ibarat wayang. Ndeq tao kembe-kembe lamun ndeq tegeraqan isiq dalang maraq nike. Maraq nike masih terhadap amal hakikat saq telu baruq nike. Pertame muraqabah, kedue musyahadah, ketelu ma'rifat. Dendeq tebergantung eleq amal-amal hakikat nike, dendeq tebergantung eleq muraqabah, sengaq pelungguh dan tiang niki ndeq tao muraqabah lamun ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tao musyahadah lamun ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tao ma'rifat lamun ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari inti naraq sekeq, berembe entan pikiran, perasaan pelungguh dan tiang niki, ati angen pelungguh dan tiang niki, adin tetu-tetu la ilaha illallah. Adin Allah Subhanahu wa Ta'ala doang taoq bergantung, adin Allah Subhanahu wa Ta'ala doang taoq berharap. Ndeq naraq yaq tetao gaweq pelungguh dan tiang niki, lamun ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq ndaq bae telang eleq kesadaran pelungguh dan tiang niki, eleq ati angen pikiran perasaan pelungguh dan tiang niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari tulung bantu pelungguh dan tiang niki. Maraq nike masih leq dalem saq amalan istighfar, zikrullah, maupun selawat salam ojok Nabi pelungguh dan tiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Adin hadir juluq leq dalem keyakinan pelungguh dan tiang niki, bahwa pelungguh dan tiang niki tetu-tetu terasai Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari tulung bantu pelungguh dan tiang niki, ie pun bau isiq amalan istighfar, pun bau isiq amalan zikir la ilaha illallah, pun bau isiq amalan selawat salam ojok Nabi pelungguh dan tiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq lamun tetep hadir leq dalem kesadaran pelungguh dan tiang niki, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari tulung bantu pelungguh dan tiang niki, yaq tejaoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan penyakit ujub. Saq ujub diriq, dengan penyakit ujub niki girang ujub diriq. Jadi tetep saq yaq tejem adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Sengaq ndeq entan yaq tao lamun ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu saq yaq tejem adalah saq betulung. Bu saq tulung pelungguh dan tiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki lah saq terus-menerus pelungguh dan tiang yaq perajahan, niki lah saq terus-menerus pelungguh dan tiang yaq praktekan. Adin sejalan bae ucapan kance perbuatan. Tetep pelungguh dan tiang sebut, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Selapuq puji Allah Ta'ala doang ngipiqan. Saq nyandang wajar yaq teejem, yaq tepuji, yaq tesanjung adalah Allah. Nah, lamun waq selapuq puji nike milik Allah, jadi adeq kan. Adeq selapuq milik Allah. Kadang adeq sebagian untuk diriq kan. Masih temen teejem. Nah, laguq lamun tuaq sadar bahwa segale pegawean-pegawean saq pelungguh dan tiang gaweq niki adalah atas pertolongan, atas bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pasti pelungguh dan tiang niki yaq ikhlas eleq dalem saq beramal napi pun saq pelungguh tetiang amalan niki. Nah, sekedar niki muzakarah eleq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.